Ахьмад-Хьаьжа, АллахӀ Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Ахьмад-Хьаьжа муха стаг вара аьлча, валлахӀи, и вийцина ца валлал, деналла долуш, тӀаккха массо а адам чохь са долуш. Тахана 75 шо хьан ю, сан жима а вац со. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь паччахь хуьлий-те, паччахь ву аьлча, нохчий теша а ца тешаш, нохчий хуьлу паччахь бохуш, еана хенаш ю вайн, яьхкина хенаш. ВаллахӀи-биллахӀи, вай паччахь ма вара, дика стаг ма вара, шен къоман дола деш ма вара. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжах лаьцна дийца хӀума дийцина ца валлал тахана, унда болх шена тӀе а лаьцна, унда дукъ шена тӀе а лаьцна, кхин хӀумма а ца хилча, уггар халчу хенахь. Цхьа жимо телевизор яра тхан, оцу телевизоре хьовсийта, рагӀу кӀелахь сан тӀом болу хьан ю хевшина Ӏаш. Ахьмад-Хьаьжас къамел дира, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта хӀокху чуьра и ца оьшу нах арабаха чуьра уьш оьшуш бац, уьш дӀабахийта, тӀаккха шаьш дийга дина уьш бевлла аьлча, иштта телевизор чу кхайкхам бичи, валлахӀи, ду и бакъ, деллахь, ма вон эли цо аьлла, иштта даг чу тесира, деллахь, тховса совлунга вер вуй-те, я наха вуьтур вуй-те аьлла, оццул хала хан яра, тӀаккха шен деналлица, шен майраллица, шен комаьршаллица ала а элира, тӀаккха оцу некъа тӀехь чекхдолу вайна, цо некъ битина-кх вайна. ТӀаккха тахана вайна хӀун хаа деза тахана уггар хьалха? ХӀара Нохчийчоь муха хилла, хӀара Нохчийчоь муха ден йина, муьлхачу хьолехь ю хӀара? ХӀара тхуна цхьанне дуьйцу хаза хӀумаш дац хӀорш. ТӀаккха АллахӀ Дала цо арабаьккхина хӀокху некъа тӀехь дӀадан хьекъал, кхетам, деналла лойла. Иштта и белхаш бу-кх вайн, Нохчийчоь гуш ю-кх вайн. АлхьамдулиллахӀ, Дала хьох кхин ма хьегадойла вай. Веза хинна волу Дала ша кхин и бала тӀе ма баийтойла, и тӀом тӀе ма баийтойла. Ахьмад-Хьаьжах лаьцна долу хӀума дийцина вер вац-кх. Дийцина ца валлал, хӀокху Нохчийчохь хьан ялсамане йина, хаза йина, то йина, иштта дӀахӀоттийна хилча, шу кегий ду, Веза хинна волу Дала ша, иштта шу дукха а дахадойла. ТӀаккха иштта шуьна бохуш ду шуна тхан хӀара дош дерг. Тхо-м тхан хан яьккхина девлла. Делахь а, тӀом боцуш, чохь кхуьйсуш хӀумаш йоцуш, подвал чохь Ӏийначунна хуур ду, оцу чуьра хьаладовла йиш йоцуш, пхиъ-ялх бутт баьккхина, шо даьккхинарш хир бу оцу чохь тахана. ТӀаккха паргӀато елла-кх вайна хӀокхунна вай пусар дичахьана, хам бичахьана. Веза хинна волу Дала ша и Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла иза, юха а, юха а цунах ала лаьа суна, майра а волуш, деналла а долуш, иза вай юьртахула чекхвала а со, сайна этара а ву иза юьртан имам цӀарах а ву со, 92-й годехь дуьйна. Иштта и белхаш бу-кх вайн хӀокху чохь. Диканиг ду-кх вайн охьадиллина вай, вайн дош хецчахьана, вайн пусар дичахьана. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь вай хӀокху чохь массанхьа иштта даздеш, тӀаккха цунна лерам беш, цунна пусар деш, и дош хеташ, Дала мукъалахь тхо хӀинццалц лелаш а ду, тхаьш дӀакхаьчча и болх беш а ду, дӀакхайкхош а ду маьждигашкахь. ТӀаккха йоккха хан ю-кх иза, йоккха хан ю, 70 шо бохург забар яц. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас цхьа хӀума элира тхоьга. ТӀом болу хан ю иза. Иштта вайна юкъа яра, догӀанаш дацара. Ткъа хьовсал, элира цо, иштта охьакхайкхина. Вайна юкъа ю, вайна тӀемаш болу хан ю иза, тӀаккха хьаннашкахь охьакхийсина байина нах бу вай, тӀаккха дехьара бу ца боху вай, сехьара бу ца боху вай. Иштта и нах сан хьалахь хьош хьагулбеш, хӀунда даьӀахкаш бен йисина хӀумаш йоцуш берш бара. Со соя листа, со сой вахана, аса хьуна аса иштта хьабалош дӀа а бухкуш хӀума а дина. Иштта и накъостий аьлча, делахь цхьаберш деш а бацара, массо а деш а ца хуьлу, дӀаса аса хьовсал, элира цо. Ша шу деш нах дуй, Ӏелам нах дуй аьлла, шу къестош вац ша. Тахана хӀокху новкъахь оцу тайпа нах схьа а балош, цӀа а балош, уьш кечбеш, уьш кешнашка дӀа а бухкуш, и тезет дӀахӀоттош болу нах беза шена. Аьлча, оцу Ахьмад-Хьаьжина тӀаьхьа а хӀоьттина, хӀокху новкъахь хьавогӀуш ву со, Дала мукъалахь оцу новкъахь со велла дӀаваллалц, оцу некъа тӀехь иштта чекхвала дагахь ву со. Иштта цо и аьлча, цу некъ хьалаьцна хьадогӀуш ду тхо. Вайн дуккха а хӀумаш гагйина, тӀе а даьхкина, тӀаккха тахана Дала мукъалахь Ахьмад-Хьаьжа дагахь а волуш, тӀаккха деш долчу ламазца, тӀаккха кхобуш долчу мархица, тӀаккха массо а хӀуманца, дош долчу хӀуманна и юкъа а валош Дала мукъалахь. Иштта и дика стаг хилар тешалла а долуш, тешалла а деш хьадогӀуш нах ду-кх вай. Дерриге а Дала диканиг дойла.